Te loamos, oh Dios, con unánime voz, pues en Cristo tu Hijo nos diste perdón. Aleluya, te alabamos, oh cuán grande es tu amor. Aleluya, te adoramos, bendito Señor. Te loamos, Jesús, pues tu trono de luz tú dejaste por darnos salud en la cruz. Aleluya, te alabamos, oh cuán grande es tu amor. Aleluya, te adoramos, bendito Señor. Te damos loor, Santo Consolador, que nos llenas de gozo y santo valor. Aleluya, te alabamos, oh cuán grande es tu amor. Aleluya, te adoramos, bendito Señor. Como Dios nos dio la gracia, ¿no? La salvación, la vida eterna, ¿no? Por eso, y esta noche, ¿no? Con gozo, yo espero también que ustedes cante fuerte, ¿no? Sin temor, y podamos cantar juntos, ¿no? Entonces esta noche vamos a continuar alabando al Señor. Vamos a cantar el himno número 108, Mi bendito Redentor. Himno número 108, Mi bendito Redentor. Hacia el Calvario, mi Salvador, una mañana triste subió, y amarga muerte llena de horror, sobre una cruz él por mí sufrió. Oh, qué divino, oh, qué precioso, miro su cuerpo sangrando por mí. Alegre, vivo gozoso, desde ese día que en él creí. Padre, perdona, ten compasión, ellos no saben que hacen muy mal. Yo doy por todos mi corazón, para que tengan paz celestial. Oh, qué divino, precioso, miro su cuerpo sangrando por mí. Yo canto alegre, vivo gozoso, desde ese día que en él creí. Oh, cuánto le amo, mi amigo fiel, servirle quiero y honrarle más. Mi vida toda es solo de él, gloria a su nombre, siempre jamás. Oh, qué divino, oh, qué precioso, miro su cuerpo sangrando por mí. Vivo gozoso desde ese día que en él creí. Y él fue, ¿no?, al Calvario y ahí se crucificó para limpiar de nuestro pecado. Por eso estamos muy agradecidos y cantando las alabanzas al Señor también esta noche y preparándonos sobre todo nuestro corazón para poder escuchar la palabra. Entonces esta noche también, y los hermanos mientras cantamos las alabanzas puedan preparar el testimonio, ¿no?, para poder testificar y glorificar al Señor también con nuestro testimonio. Entonces vamos a cantar el himno número 128, Cristianos todos a prepararse. 128. Cristianos todos a prepararse, ven al esposo vuestro Señor. Llénate de la lámpara siempre, a su encuentro y con amor. Cristo ya viene, pronto si viene, sin tardanza aparecerá. Con él iremos, aleluya, a la mansión que él nos dará. Ya las señales cúmplense todas, ya la higuera quiere brotar. Él es venir, el Salvador ya. Señor Jesucristo, ¿no?, nos prometió que Él nuevamente va a venir, ¿no?, a esta tierra y nos llevará, ¿no?, junto a Él para vivir, ¿no?, para morar eternamente. Está muy feliz, ¿no, hermano, por esa gracia que recibimos, ¿o no? Tiene que cantar fuerte, ¿no? Mire, ustedes ya subir al del coro Nueva Alegría, ¿no?, acá al púlpito. Vamos a cantar la alabanza número 183, Gracia Admirable. 183, puedan cantar, hermanos, ¿no?, para que yo también sienta que usted tiene alegría en su corazón. Cantemos himno número 183, Gracia Admirable. Admirable, dulce. salvación es una gracia, ¿no? Admirable. Y como dice el pastor, no, nosotros no entendemos, ¿no? Muchos hermanos puede vivir tranquilo, ¿verdad? Pero algunos, como Dios puso un corazón, ¿no? Dentro de sí, y eso no los deja, ¿no? Siempre mira, ¿no? Anunciar el Evangelio. Yo también creo que ustedes, ¿no? También tienen este corazón, ¿no? De poder servir, también de anunciar el Evangelio, porque es gracia y admirable. Última alabanza, vamos a cantar el himno número 222, maravilloso es. 222, maravilloso es. Muy buenas noches, hermanos. Hoy, por la gracia de Dios, vamos a tener el culto de oración y juntos, escuchando la palabra, podemos también, ¿no?, como examinar nuestro corazón. Esta semana, ¿no?, que ha pasado, hemos tenido diferentes actividades y por la gracia de Dios, ¿no?, también la visita del pastor Cho, ¿no?, que estaba acá, después en Santa Cruz, y hay muchos hermanos, ¿no?, que están recibiendo la salvación. También esta noche es una gran oportunidad para orar por las diferentes situaciones que estamos atravesando también aquí en la iglesia. Amén. Esta noche vamos a orar, hermanos. Voy a pedir que puedan inclinar su rostro. Dios Padre, Señor, en esta noche le damos gracias, Señor, por este día tan especial que nos das para poder compartir, escuchar su palabra, Señor. Como escuchábamos, Señor, el día domingo, Señor, una fuerte exhortación a nuestro corazón para poder, Señor, reflexionar y recapacitar, Señor. No tener tal vez un corazón, Señor, enfocado en el mundo o conectado al mundo, Señor, sino despertar y avanzar por la fe, Señor. Así como Noé, Señor, construía un arca, Señor, aunque la situación y la realidad era adversa, Señor, a lo que Dios le había establecido, Señor. Pero él no actuaba, Señor, según su deseo, según su gusto, sino simplemente, Señor, lo que nacía en su corazón era, Señor, seguir 100% su palabra, Señor. Este tiempo también, Señor, por la gracia del Señor, un siervo tan precioso de tan lejos vino aquí a La Paz, Señor. Aunque no todos podíamos participar, pero aún así, Señor, puede darnos su gracia para poder escuchar, Señor. Una vez más meditar en su palabra y a través de su palabra poder, Señor, como avanzar, Señor. Padre, su siervo tan precioso que compartía, Señor, en diferentes eventos, actividades, Señor. 100% el Evangelio, Señor. Muchos pastores, funcionarios, hermanos, invitados, Señor, han participado y creemos, Señor, que en ellos también se está estableciendo 100% su palabra, Señor. Gracias le damos, Señor, en esta noche. Oramos así en el nombre de su Hijo, nuestro Señor Jesucristo. Amén. Esta noche, entre los hermanos que están presentes, hay un poco de tiempo. Si desea pasar a compartir su testimonio, libremente puede pasar. Adelante, diaconisa. Hola, buenas noches, pastor. Buenas noches, hermanos y hermanas. Gracias a Dios una vez más, ¿no? Doy gracias a Dios porque en Él están todas las cosas, ¿no? Así puedo como darme cuenta yo en este tiempo. Realmente estoy muy agradecido con Dios y con sus siervos, su iglesia, donde Dios me puso. Por eso yo puedo como glorificar a Dios, ¿no? En este tiempo, ¿no? En mi viaje de Argentina, yo he sido muy rebelde también, ¿no? En un principio. Pero Dios tanto me ama, ¿no? Puedo como gozarme, ¿no? En ese tiempo quería ir a Colombia, pero Dios no quería, quería que vaya a Argentina, ¿no? A ver y también ver cómo trabajan. Me ha permitido Dios llegar antes, ¿no? Para poder servir. También ver cómo están trabajando, así Dios me permitía también tener comunión con algunos hermanos, ¿no? O hermanas también. Aunque yo agradezco a Dios porque también me permitió viajar con los jóvenes, ¿no? Y ha sido una experiencia muy bonita, ¿no? Yo podía ver como muchos hijos, ¿no? Tenía en ese tiempo. Yo, por la gracia de Dios, pasábamos la migración, después llegamos tarde, no podíamos partir, estábamos en Jujuy. Ahí por la gracia de Dios teníamos, ¿no?, una casa, ¿no?, con llave, nos dejaron juntos, ¿no?, un día y medio, ¿no?, teníamos casa en Jujuy, así. Dios me ha permitido de esa manera, ¿no?, porque en mi corazón, antes de viajar, yo dije, si Dios quiere que vaya a Argentina, entonces yo quiero conocer también a Jujuy, así también, ver, ¿no?, cómo Así solamente voy de recto, voy, no quiero ir así, así no. Yo ya conozco, así. Era una niña malcriada, una niña que quería, ¿no? Así me consideraba en mi corazón, pero Dios me ha hecho conocer también allá, ¿no? Al volver también de la misma manera, ¿no? Volví con los jóvenes y yo podía agradecer a Dios, ¿no? Viendo los jóvenes, veía, ¿no? Con mucha esperanza, ¿no? Ellos son el futuro de la iglesia, ¿no? Los jóvenes, aunque son jóvenes, son bien hiperactivos, son jóvenes con muchas fuerzas, con dinamismo, así, aunque yo quería jalar sus orejas, así, a veces se escapaban, se perdían, así, pero de verdad, ¿no? He pasado con un gozo, ¿no? Allá. Ay, los chicos, como mis hijos también son así, ¿no? Mirando a mis hijos, mirando a ellos, eran mis hijos, ¿no? Podía ver, ¿no? Al ir de este lado almorzábamos juntos, reíamos juntos, así. Por eso yo estoy muy agradecida con Dios. Allá también, ¿no? En Argentina, llegando allá, cocinábamos a leña. Recordaba lo que antes mis papás hacían, cocinábamos, ¿no? Entonces, recordando eso, yo podía hacer, ¿no? Para mí ha sido bien sencillo así. Y yo doy gracias a Dios, toda la experiencia. Allá también, ¿no? Cómo la calor estaba cuando hemos llegado nosotros, fuerte. Y también estaba pronosticado la lluvia por 3 días, ¿no? Así hablaban las hermanas. Y yo solamente decía, no creo esto, va a descargar hoy y mañana. Pero Dios siempre a los paseños da la gracia porque ellos van a venir de frío a la calor, así. Entonces, no va a llover, Dios prepara un buen tiempo, así. Amén, hermana, amén, así, ¿no? Entonces, yo veía que los siervos llegaban y pedían a Dios, ¿no? Escuchando eso, ¿sí? Y yo puedo ver cómo Dios oye a los justos, realmente, ¿no? Más cada vez viendo todas esas cosas, ¿no? Recordaba cuando viajaba a Paraguay también, igual así. Entonces podía, como desde aquel tiempo Dios me amaba y me sigue como guardando, cuidándome. Y por eso yo puedo agradecer mucho a Dios, ¿no? Y realmente, ¿no? A veces en mi vida, tantos años he ido como escuchando, viendo, con mi rebeldía, agarrando mi pensamiento, yo solamente sufría. Este tiempo, ¿no? Solamente 2 cosas yo podía escuchar, ¿no? Del misionero, ¿no ven? Yo, que decía que el picado por escorpión, Isaías 40, 31, dice, ¿no? Aquí. Siempre eso, ¿no? Yo de verdad estaba muy agradecido con Dios. Isaías 40, 31 decía, pero los que esperan en Jehová tendrán nuevas fuerzas, levantarán alas como las águilas, correrán y no se cansarán, caminarán y no se fatigarán, ¿no? Ese punto tocaba y también, ¿no? Acá mismo llegando, todo esto escuchaba, cambia su corazón, ¿no? Realmente yo como estaba viviendo, ¿no? Puedo meditar en mi corazón, ¿no? Yo me sentía muy miserable delante de la palabra, ¿no? De verdad, el otro día también escuchando, pastor también diciendo acá, decía, el pastor decía, hijo de Satanás, fuera, así, ¿no? Yo también me consideraba así, de verdad, ¿no? Como yo escuchando mi pensamiento, cómo estaba viviendo yo delante de Dios, así yo veía, ¿no? Por eso yo muy agradecido con Dios. Realmente la palabra, sin la palabra, ¿qué sería yo de mi vida? ¿No? Iría a mi manera, haría mis cosas a mi manera, así. Pero solamente la palabra me empieza como a contenerme. Este tiempo también, ¿no? Viendo las fiestas, cómo ven todas esas cosas. Ayer, antes ayer también, ¿no? Llegando allá en el mercado fui, hay accidentes, ¿no? Las señoras muy asustadas. Y yo les dije, ve, vamos a la iglesia así, ¿no? Pero si realmente somos así, decían, únicamente me tocaba abrir la boca y hacer escuchar, ¿no? Lo único, Dios me pueda permitir la gracia de poder cambiar mi corazón de lo que veo. Lo difícil, lo fácil, así, ¿no? Cambiar mi corazón. Eso pido en este tiempo. Quiero cambiar mi corazón como estaba yo viviendo, ¿no? Como he vivido hasta ahora. Durante estos años Dios tuvo misericordia de mi vida, la misericordia de ver a mis hijos, ver mi hogar, ver mi sustento cada día, ¿no? Entonces ya no debo pensar, ¿no? Pedir a Dios solamente me queda en este tiempo, hermanos, para que pueda cambiar mi corazón y esperar en Dios, que Dios me pueda dar las fuerzas, ¿no? Que Él me va a dar las fuerzas, ¿no? Como no se cansarán y caminarán y no se fatigarán, dice. ¿Verdad? Yo quiero, como en este tiempo, hermanos, ¿no? Por mi corazón, no quiero pedir yo esto, este punto nada más. Lo único que quiero pedir es cambiar mi corazón. Solo eso, ¿no? Esta noche yo quiero agradecer a Dios y también, ¿no? Allá también ha sido, como yo ya me estaba acostumbrando en los 4 días también en Argentina, cocinar con las hermanas, comer, ir. Yo no pensaba como ir a Argentina, a mirar, a conocer. Fuimos allá igual, a hacer auspicios, ¿no? ¿Cómo hacen auspicio ellos así? Y podía ver también, ¿no? Esa parte. Y Dios también me hacía ver una cosa, ¿no? Que realmente en nuestro corazón muy desviado vivimos aquí en Bolivia, somos pequeños, negritos, pero muy orgullosos, así me he puesto a ver, ¿no? Y también, como decía después evangelista, ya hasta hoy día nomás usted va a cocinar, aquí ya mañana pasado tienen que ingresar, usted es maestra. Y así iban a danzar. Y yo decía al evangelista, al pastor de Paraguay, ¿cómo va a pensar así? Bote su pensamiento, igual también, ¿no? Así continuamente, bote su pensamiento, cambie su corazón. También aquí, realmente, ¿no? Me pregunto, ¿cuál es mi corazón? ¿Por qué siempre Dios me está hablando? Cambie su corazón. Espere en Jehová, así, ¿no? Espere en Dios. Yo veía esa parte, ese punto no me falta, ¿no? Para poder oír la palabra de Dios. Eso es lo que yo quiero agradecer en esta tarde. Gracias por los siervos que han venido, los siervos siempre, ¿no? Como nos ama tanto Dios, nos manda los siervos para anunciar la palabra, ¿no? Y para hacer despertar nuestro corazón, hermanos. Muchas gracias, eso quería compartir esta noche. Sí, muchas gracias. Esta noche, hermanos, vamos a invitar al coro Nueva Alegría y todos juntos y vamos a cantar de los himnarios nuevos, el himno número 12, Gracias al Santo Calvario, y el himnario número 232, Gloria del Cielo. Entonces vamos a recibirlos con fuertes aplausos. También voy a pedir a los hermanos que están conectados en las redes sociales o en la Jerusalén Radio, juntos, ¿no? Poder abrir nuestro corazón y estar en una posición adecuada junto a nuestra Biblia. Y en el caso de los que estamos aquí de manera presencial, voy a pedir que por favor vayan apagando sus celulares, esto para no causar interrupciones durante la prédica. Ahora sí, vamos a dar fuertes aplausos, por favor. al santo Calvario. Oh, qué maravilloso el día, nunca lo olvidaré. Cuando andaba en oscuridad y conocí al Señor. Oh, qué compasivo amigo es, sabe mi necesidad. Con alegría el mal desaparece, alabo a mi Señor. Gloria del cielo mi alma llenó. Sobre la cruz el Señor me salvó. Mis pecados lavó, la oscuridad quitó. Gloria del cielo llenó mi alma. Desde que el Espíritu del Señor llegó, mi vida cambió. En el Calvario el Señor Jesús mis pecados perdonó. Todo mi pasado quedó atrás, nueva vida tengo ya. Alabo su nombre porque me llenó de su sorprendente gracia. Gloria del cielo mi alma llenó. Sobre la cruz el Señor me salvó. Mis pecados lavó, la oscuridad quitó. Gloria del cielo llenó mi alma. Aunque pase el tiempo no cambia mi esperanza en Él. Mi meta fijada siempre está en el reino celestial. Bendito día cuando conocí a mi amado Señor. El cielo eterno abre sus puertas para bendecir mi vida. Gloria del cielo mi alma llenó. Sobre la cruz el Señor me salvó. Mis pecados lavó, la oscuridad quitó. Gloria del cielo llenó mi alma. Sí, muchas gracias. Entonces, esta noche vamos a invitar a Pastor Andrés Lim para compartir la palabra. Adelante, Pastor. Sí, buenas noches, hermanos, hermanas. Sí, ¿todos están bien, hermanos? Y coro Nueva Alegría, ¿cómo están? ¿Cómo escucharon? ¿Está mejorando? ¿O mejor era usted mejor que coro Nueva Alegría? Tal vez siempre estando en la silla puede ¿Cómo voy a decir? Estando en la silla, observar y calificar más fácil, ¿verdad? ¿No? Pero cuando se adelanta, se queda como tonto. Ñawpaqman hamunkichis chayqa tukuy ima qunqankichis. Kayta takinapaqpis Diospaq grasanta tarinanchis tiyan. Ashkhas practicaspa, practicaspa. Kay creencia kawsaypipis manchayta evangelio sirvimunanchis, pero kawsayninchispi ma practicanchischu chayqa mana lluqsimunchu. Chay mosoq, chay coro Nueva Alegría, mosoq kusi nisqa, paykuna manchayta munanku takiyta, alabayta Señorman. Paykuna qhawarikunku hatun takiqkuna hina, pero ñawpaqman lluqsimunku chayqa lluqsinchu manachu lluqsin allinta? Ah, paykuna mana ensayankuchu, mana practicankuchu. Kay kawsay, kay creencia kawsay kikillanta kasan. Paykuna munasanku kanpis, mana practicasqankurayku mana lluqsinchu. Kay lluqsinku chaypi mana atinkuchu takiyta nimapis lluqsinchu. Chayrayku ensayayqa sumaqmantapuni kasan. Kunan ch'isipi qhawarisunchis Bibliapi San Mateota. San Mateo chunka ujniyuq, iskay chunka chijllaynimanta kinsa chunka chijllayninkama ñawirisunchis. Tarinkichischu tukuy? Kunan ñawirisunchis. Chiri Sancho? Kallpawan ñawirinkichis chayqa qankuna ukhupi sapa kuti compartispa qankunapis kuyuykachanaykichis tiyan. Mana kuyunkichis chayqa hinalla uyarinkichis chayqa chhullunkaykунkichis. Culto tukuqtinqa libre qhasasqa kankichis. Ah, pero umaykita khiwispa amén, aleluya nispa, entonces q'oñirikunkichis, mana chirita sientenkichischu q'oñi kankichis. Amén. Kunan ñawirisunchis. San Mateo chunka ujniyuq, iskay chunka chijllaynimanta pacha ñawirisunchis. Chay pacha Jesusqa k'amiyta qallarirqa may llaqtapichus astawan milagrosta ruwarqa, chaykunata runas manapuni huchasninkumanta Diosman kutirikusqankurayku. Nerqataq, ay qanmanta Corazín llaqta, ay qanmantapis Betsaida llaqta, Tiro llaqtapi, Sidonpi imataqchus milagros qankuna ukhupi hina ruwakunman karqa chayqa, maypachaña chaypi tiyakuqkunaqa Diosman kutirikunkuman karqa. Qhasqa p'achata churakuytawan uspha patapi tiyaspa, chaqatapuni niykichej juicio p'unchaypiqa aswan ñak'ariy qankunapaq kanqa Tiromanta Sidomantawan nisqaqa. Qantaq Capernaum llaqta cielokama uqharikuq uraykuchisqa kanki ukhu pachakama. Sodomapichus qampi hina chay milagros ruwakunman karqa chayqa, kunan p'unchaykama kakusunman karqa chay llaqtaqa. Chayrayku niykichej juicio p'unchaypiqa qankuna astawan sinch'ita ñak'arinkichej Sodomapi tiyakuqkunamanta nisqaqa. Chaypacha Jesús nillarqataq, hatunchayki tatay, hanaq pachaqta kay pachatawan Señorniy, imaraykuchus kay imasta pakaykurqanki yachayniyuqkunamantaq yuyayniyuqkunamantawan wawasmantaq sut'incharqanki. Ari tatay, ajinata munarqanki. Tatayqa tukuy imata quwan, mana pipis churinta riqsinqachu, Dios tatalla riqsirqa, Dios tatapis nillataq pipis riqsirqankuchu. Churillan paytaqa riqsirqa, Pikunamantachus chureqa riqsichiyta munan chaykunapis. Ñuqaman hamuychik tukuy sayk'usqa kaqkuna llasa q'ipiyuqkuna ima ñuqata samarichisqaykichik. Yugoyman churaykuchiychik yachaqakuychiktaq ñuqamanta ñuqaqa k'acha llamp'u sunqutaq kani almasniykichikpaq samakuyta tarinkichik imaraykuchus yugoyqa llamp'ulla q'ipiypis chhallalla nispa nerqa Jesusqa. Kaykama ñawirisunchis. Ñuqa t'ukurisharqani miércoles cultukunaqa imatataq paykunaman parlasaq nispa. Sabadopipis ñuqa llakikuniña dominguta imata kunan parlasaq wawqi masisman nispa ñuqa t'ukurini. Uj semana junt'ata mana culto kan mana reunión kanchu chayqa tranquilolla kani. Culto qayllamusaqtinña reunión qayllamusaqtinña ñuqa t'ukurini kuna imatataq parlasaq. Chay huchachakuq warmimanta ñuqa ashkha kutitaña parlani. Génesistapis paykuna sumaqtaña yachanku kuna imata parlasaq nispa nini sapa kuti chaypi t'ukurispa chantapis mask'anchis Diospaq sunqunta kay tachus qhawarisunman karqa chay Dios imatataq parlanman nispa ñuqa t'ukurini. Qankuna imaynamantachu t'ukurinkichis chayta mana yachanichu. Kay pulpitupi kasanman karqa chay Dios kay pulpitupi kasanman karqa chay imatataq Dios parlaman qankunaman wawqi masis hinamanta t'ukurispa kaypiqa Diospaq siervon kay pulpitupi kasanman karqa kasanman chayqa imatachus parlaman chantapis mask'aspa mask'aspa llankharispa imatataq kunan niwasun nispa chaypi t'ukurispa ñuqa bendicionta tarini payqa bendicionta quwan niraq kaypi t'ukurisaspa ñuqa munaynillay ñuqapi yachaynillay yachan pero mask'aspa ñawirispa kayniqpi pitaq kasanman ah Dios kasanman chantapis Diospaq siervon kaypi kasanman hinamanta ñuqa pisimanta pisi mask'aspa chantapis qayllaykuspa llankharispa imataq kanqa nispa chay ñuqaman quwan chayniqta ñuqaman quwan bendicionta qankunapis hinatachu predicankichis Bibliapi imayna qillqasqa kasan chiqapunichari chay palabra chayamuwan nispa chantapis cuadernomanchus qillqankichis hinata qankuna predicankichis mana yachanichu ñuqaymantachu qankuna predicasqaykichista kayniqta ñuqa kayniqpi ñuqa manchay yanapaytapuni tarini kaypi 11 t'aqayta ñawirispa 20 chillayninmanta ñawirispa imatachus niyta munawanchis mana ñuqapis entiendey atirqanichu imatachus kaypi parlasawanchis ñawirispa huk kuti iskay kuti askha kuti ñawirispa mana entiendey atirqanichu qankunapis ñawirispa entiendey atinkichischu Bibliata ñawirispa qankuna yachawaqchischu imatachus nishawanchis chayta kay 20 t'aqayninpi uj chijllayninta qhawarisunchis hanaq pacha reynoqa rikch'akun uj runamanpichus chaypacha Jesusqa k'amiyta qallarirqa may llaqtapichus astawan milagrosta ruwarqa chaykunata runas manapuni huchasninkumanta Diosman kutirikusqankurayku. Uj kuti uj pastor rirqa Francia suyuman chayman payqa viajarqa qankunapis rinkichischu Franciaman riqsinkichischu pitaq rirqa makiykichis uqharispa mana pipis chaypi tiyan uj panay payqa risqa Franciaman mana pipis riqsinman chayqa ñuqa parlallayman pero tiyan kaypi uj riqsiq pichus riqsiq Franciata astawan t'ukurinay tiyan imatachus ninayta uj p'unchay uj pastor risqa Franciaman chanta cultupi pay nerqa viajaspa uj wawqi masi pusasqa uj restauranteman pay Expositor Coreamanta karqa chayrayku payqa invitasqa karqa uj restauranteman. Chanta manchay kusisqa pay kasarqa chay Franciapi París llajtata riqsispa chantapis mikhuyninta chay Franciamanta riqsispa sinchi k'achamantapuniqa chantapis qhasilla kashan mana payqa pagasanchu imatapis invitasqa karqa uj restauranteman. Jawamanta qhawarispa chay restaurante manchay k'achapuni sumaq sayarisqa kasharqa waw kaymanchu invitawanku nispa payqa t'ukurerqa. Chanta pay yaykuytawan chaypi uj mesa reservasqa kasharqa chaypi suyaspa chayman apamurqanku. Payqa ni mañarqapischu imatachus munarqa chayta. Chay jaywasqanku pacha chay wawqi masiqa mañasqaña allin kaq mikhunata. Chaypi suyaspa payqa suyasaqtin payman apasqanku hatun mankata. Chay mankapi kasarqa yaku, chay yaku t'impurisarqa. Chay expositor suyarqa ima mikhuytaq kay nispa. Chay wawqi masi allin kaq mikhuy kay Franciapi chantapis sinchi karu kasan nispa hina parlarqanku. Hina parlasani pichu llawsayasankuña kaypi mikhunaman parlanchis mikhunamanta parlarispa. Allin kaq mikhuy karqa manchay karu karqa chayqa ñuqapis llawsayasani. Chay wawqi masi suyaspa chay yaku chay manka yaku t'impurisarqa chay mankapi chaymanta apamurqanku. Qankuna yachankichischu imatachus apasqanta? Chay panay yachansinu allin kaq mikhuynin Franciamanta chayqa. Ima mikhuytataq aparqanku qankuna yachankichischu? Ima mikhuy? Ah, uj rana nin. Imaynata yachan chay panay qan rirqankichu? Ah, uyarinki. Uyarinki. Uj ranata aparqanku hamp'atuta kawsasqata. Chay hamp'atu apayta imata paykuna ruwanku? Pastor yachayta munarqa ima mikhuytaq sumaqmanta kasan haqaypi chayman uj hamp'atu aparqanku kawsasqata chanta imata ruwarqanku? Chay mankaman churaykunku hamp'atuta chayta churaykuytawan payqa qhawasarqa chaypi yaku junt'aña kasarqa chaypi t'impurisarqa yaku. Niraq sinchi q'uñichu kasarqa. Q'uñillaraq kasarqa. Chay q'uñi yaku manchaytapuni chay hamp'atuman gustan. Chaymanta pacha chaypi temperaturata midispa chaymanta q'uñiyachinku chaymanta chay hamp'atuta chay mankaman churaykuq kanku imatataq hamp'atu chaypi ruwan. Chay hamp'atu kay tumbay nispachu t'ukurin? Mana. Chay yakuman yaykun chayqa chay yaku tibiecito kasarqa chay hamp'atu imaynatachu karqa? Ah, Diospaq huerton hina kasarqa manchay allin pay kasarqa ni q'uñi ni chiri chayqa manchay cosa kasarqa chay ranapaq. Chay hamp'atu imatataq ruwaqmanku ukhupi? Payqa winkuspa chakisninta aysarispa hina winkusarqa. Pastor mana entiende atirqachu imaraykutaq chay hamp'atu allin kaq mikhuy kanman nispa. Astawan allinman karqa waka aycha churrasco chayta payqa suyasarqa pero chay allin kaq mikhuy nispa mana entiende atirqachu. Chaypi suyaspa chay hamp'atuta pay qhawarispa chay hamp'atu imata ruwasarqa? Chayqa winkusqa kasarqa aysasqa kasarqa tranquilo chaypi kasarqa. Pero pisimanta pisi yaku astawan q'uñirisarqa mana sienteqchu chay hamp'atuqa. Payqa imayna kasarqa winkusqa kasarqa. Chakisnin aysarisqa manchay kusisqa pay kasarqa. Pero chay yakuqa pisimanta pisi q'uñisarqa. Chay pastorqa manchaytapuni chayta rimariq. Pisimanta pisi q'uñirispa q'uñirispa chaymantaqa astawan q'uñirisus chay hamp'atuqa Chay winkusqa kasan uj chhika tiempo pasqanmanta chay jamp'atuqa chayasqaña kasan. Aycha chay jamp'atuq aychan chayarpayan ñawisninpis tifrarikushaña pisimanta pisi q'oñirispa q'oñirispa mana cuenta qokojchu jamp'atoqa tukuyninpi imayna pay chayasqas rikhurirpayan chayta tenedorwan t'uqsirpayanku chanta cuchillowan kicharpanku llibri llamp'u chayta chayta khuchuytawan mikhorqanku. Panay qan chay mikhuyta mikhorqankichu manachu mikhunki ima mikhuyta qan mikhorqanki ah pasta chay pastorqa nerqa chay mikhuy sinchi kaj misk'i kasan chaypi nispa. Chay jamp'atu imayna imayna qhepakorqa payqa winkusqa kasaspa chantapis paypis q'apayninta muskhisarqa pero may jinapipis pay cuenta qokorqachu aychan chayashan pero payqa ama cuenta qokunchu chanta tukukuyninpi payqa chakin aysarisqa chayarpayan ma sumaq chayasqa kasan chaymanta mikhuj runaqa imata ruwan tenedorwan t'uqsirpaytawan platoman urqhuytawan cuchillowan khuchuspa khuchuspa chakinta panzanta kicharispa chupanta tukuy imata khuchurpaspa mikhun misk'ita mikhurinku misk'ichu kanman manachu mikhuy munankichis qankuna chay pastor jina testificasarqa payqa llawsanta uquykusllapapuni yuyarispa jina pay kasarqa kunan ch'isi ñawirinchis encajan kay nisqayqa kikinyanchus manachu may yachanichu kunan ch'isi San Mateo 11 t'aqayninta ñawirinchis khuska ñawirisunchis 20 chijllayninmantapacha chaypacha Jesusqa k'amiyta qallarerqa may llajtapichus astawan milagrosta ruwarqa chaykunata runas manapuni juchasninkumanta Diosman kutirikusqankurayku. Nerqataq ay qanmanta Corazín llajta ay qanmantapis Betsaida llajta Tiro llajtapi Sidonpi ima imataqchus milagros qankuna ukhupi hina ruwankuman karqa chayqa maypachaña chaypi tiyakuqkunaqa Diosman kutirikunkuman karqa qhasqa qhasqa p'achata churaykuytawan ushpha patapi tiyaspa chiqatapuni niykichik juicio p'unchaypiqa aswan ñak'ariy qankunapaq kanqa Tiromanta Sidomantawan nisqaqa 23 chijllayninta qhawarisunchis qantaq Capernaum llajta cielokama uqharikuq uraykuchisqa kanki ukhu pachakama Sodomapichus qampi hina chay milagros ruwakunman karqa chayqa kunan p'unchaykama kakusasunman karqa chay llajtaqa kawsanman karqa chay llajtaqa chayrayku niykichej juicio p'unchaypiqa qankuna astawan sinch'ita ñak'arinkichej Sodomapi tiyakuqkunamanta nisqaqa. Kaypi lluqsisan Corazín llajtamanta Betsaida llajtamanta chanta Capernaum llajtamanta ñuqanchis mana rinchischu kanpis Israelman pero internetpi mask'aspa yachanchisña chayman chayaspa chaypi hatun qochata qhawanchis imataq sutikun chay qocha nichu riqsinkichis Israelpi tiyan uj qocha hatun qocha tiyan hatun mama qochaman llikch'akun chaypi Jesús discipulosniwan chaypi challwaq riq kanku lago Titicachu lago Titicacachu mana hinachu hinamanta sino qankuna entiendenkichis imayna sutikun kay hatun qocha Galileapi Galilea qocha sutikun chay Galilea qocha chawpipi askha runas karqanku chaypi wasis karqa mana yakuwan mana tiyay atikunchu chayrayku chay yakunaqta askha runa karqa chaypi kinsa kunan ch'isi kaypi kinsa lugaresmanta parlasawanchis mayqen kaq kashan Corazín llajta, Betsaida llajta, chantá kashallantaj Capernaum llajta. Chaykunajta tiyan uj t'una punto Jesús chaypi askha milagrosta ruwasqa, maypitaj astawan milagrosnin qhawakun chay kinsa llajtapi astawan milagrosta Jesús ruwasqa. Jesuspaj obran chaypi manchay qhawakoj runas qhawarqanku askha milagrosta imaynata jina ruwanman nispa a Jesusqa Diospaj churin cheqapuni chayqa. Chay Capernaum llajtapiri chaypi Jesús qhawacherqa askha milagrosta. Kaypi ñuqapis qhelqarqani imatataq kaypi ruwarqa Jesús. Jesús Capernaum llajtapi Bibliapi ñawirispa payqa chaypi thanicherqa lepra unquyniyuqkunata chay tiempopi chay lepra unquy mana thaniyaj kaj pero jaqay pacha Jesús chay milagrosta ruwaspa thaniyacherqa chay leprayuq unquykunata Capernaum llajtapi chantapis mana purej runasta juch'uy runasta thaniyacherqa chantapis riqsinkichischu Pedroj suegranta chaypis unquyniyuq karqa chay Capernaum llajtallapitaj karqa chaytapis thaniyachillarqataj chaymanta kallarqataj uj autoridadpaj wawan wañorqa chaypipis milagros ruwallarqataj chantapis karqa uj warmi yawar suruyniyuq karqa chaytapis thaniyachillarqataj chaypis Capernaum llajtallapitaj karqa kallanpuni astawan chantapis kallarqataj runas mana allin qhawajkuna ciegos nisqa chaytapis qhawaricherqa askha milagrosta Jesús chaypi ruwarqa pero chay runas chaynejpi tiyajkuna creenkuchu manachu Diospaj palabranpi paykunaqa mana creenkuchu qankuna chayta qhawariychis wawqi masis chaynejpi askha milagrosta qhawaricherqa Jesús chaypi atiyninta qhawarichispa ñuqa Diospaj wawan kani nispa ñuqa kay pachaman jamuni salvacionta qoj tukuy runasta juchasninmanta chantapis chaypi predicaspa kay evangeliota tukuy kallpawan mana teoriallapichu chantapis chaywan khuska ruwaspa obranta milagrosninta ruwaspa qankuna qhawarichispa creenkichismanchu manachu atinkichischu creeyta manachu atinkichis creeyta chayta qhawaspa cheqapuni chari pero kaypi chaynejpi ashkhata milagrosta qhawaricherqa Jesusqa pero paykuna creerqankuchu manachu kaypi ñawirisunchis ujnejta 24 chislayninta chayrayku niykichej juicio p'unchaypiqa qankuna astawan sinch'ita ñak'arinkichej Sodomapi tiyakojkunamanta nisqaqa. Sodoma ima llajtataj karqa chay llajtaqa libre juchayuq karqa juchasapas chay Sodoma y Gomorra llajtapi qharikuna warmikuna khuchichakuq kanku manchaytapuni chay llajtapi sajra imasta ruwaj kanku chayta qhawarispa Capernaum y Sodomawan ima chaypi imatataj nin chay 24 ch'islayninpi nin chayrayku niykichej juicio p'unchaypiqa qankuna astawan sinch'ita ñak'arinkichej Sodomapi tiyakojkunamanta nisqaqa kay milagrosta Capernaumpi qhawaricherqa Sodomapi qhawachiman karqa chayqa paykuna chayta jap'ispa Diospaj palabranpi creespa nin kunankama chay llajtaqa mana t'unasqachu kanman karqa pero chay milagrota qhawachispa Jesuspaj obranta qhawachispa payqa Sodoma Gomorrapi qhawarichinan karqa pero maypitaq qhawaricherqa payqa Capernaumpi Corazín llajtapi Betsaida llajtapi qhawacherqa paykuna qhawarqanku chaypis mana creerqankuchu Jesuspi. Kunan ch'isi ñuqanchispis kaypi Jesucristo kasan, Jesucristo qhawachisawanchis milagronta onqosqasta thaniyachispa, chantapis qhawachiwanchis hanaq pachapi, hanaq pachata Diospaq reinonta, chantapis ukhupi ukhu nina larway pachata, chayta qhawarispa qankuna astawan jasa creewaqchis a Diospaq pachan kan nispa, a ñuqanchis pesachikusaq kunanmanta pacha Jesuspaq palabranpi confiasaq, tukuy palabranta Jesuspata creesaq ñuqa payta qhatisaq, a kunan pesachikusaq, kunan saqesaq kay kawsayta kay jallp'api, a cheqapuni kay kawsay kasan maypi kasan, maypitaq kasan kay cheqan kawsay, jallp'apichu hanaq pachapichu, kay hanaq kay cheqaqa hanaq pachapichu kasan, jallp'apichu kasan kay kawsay cheqapuni chari, kay kawsayka jallp'api kasanchik jallp'api kawsasanchis, kay jallp'a tukuy ima kasan, kay kashan kaychu kasan kay jallp'a kay jallp'apichu kasan kay kawsay, maypitaq tiyankichis chanta hanaq pachapi kawsakusunchik, cheqapuni chari kayta creeyatinkichikchu qankuna wawqi masis, mana creenichu, kay jallp'api kawsakuy kashan allin kawsay cheqapuni chari, manachu, manachu hina kasan, mayqintaq kashan ñuqanchisqa risunchis hanaq pachaman kawsaq tukuy cheqan runa tukuy cheqan kaqkuna wawqi masis hanaq pachaman risunchis cheqapuni chari. Qankuna chayta sumaqmanta t'ukuriychis wawqi masis, qankuna kay jallp'api wiñaypaq kawsankichis chayqa imaynata wakichikunaykichis tiyan, imaynata wasista ruwanaykichis tiyan, kay kikinpi kananpaq, wasita sumaq sayarichispa kaypi imaynata qankuna ruwankichis, tukuy sunquykichista hich'aspa tukuy kallpaykichista churaspa sayarichinkichis, pero ñuqanchispaq kawsayninchik cheqapuni kasan hanaq pachapi, ñuqanchis maypi wasi ruway munanchis, hanaq pachapichu kay jallp'apichu, maypi sayarichimunankichis kawsaynikichista wasiniykichista, cheqatapunichu hanaq pachapi sayarichimunankichis, o kay jallp'apichis tukuy sunquykichista tukuy kallpaykichista churaspa kay jallp'api, ima kawsaypitaq qankuna creenkichis kay jallp'apichu o hanaq pachapichu, Jesús hamurqa chantapis niwarqanchis, niraq Jesús hamusaqtinpitaq parlarqa, Juan Bautista parlarqa, imatataq nisarqa Juan Bautista, katarej uñasnin pesachikuychis nispa nerqa, hinatachu nerqa, pay o nerqachu verdadero siervo chamunqaña, payqa chamuytawan tukuy imata sut'iyachinqa sut'inyachinqa, imatataq sut'ita saqinqa, pichus huchayuq kaqkunata mayman rinqanku infierno ukhuman, pero salvacionta tariqkuna mayman rinqanku pesachikuspa, paykuna hanaq pachaman rinqanku. Juan Bautista hinata predicasarqa, payqa predicasarqa hanaq pachamanta, pay kay pachapi kasaspa imata qhaparerqa, payqa huk palabrata nerqa pesachikuychis nispa, pesachikuychis nispa payqa qhaparisan, Juan Bautista hina qhaparisarqa, hina payqa parlasarqa, hinata predicasarqa, imamanta pesachikunanku tiyan wawqi masis, runaqa t'ukurqa kay jallp'api tukuy ima kaypi kawsakusunchis, kaypi allin tiyasunchis, kay jallp'api tukuy kallpanchista hich'aykusunchis, hinata paykuna tiyasarqanku kay jallp'api, pero Juan Bautista chayamuytawan ima nirqa, mana kay jallp'a tukuy imachu, Runamas mana kay jallp'allachu astawan tiyan nispa qan wañunki chayqa qan jap'inki imata jap'inan karqa Diospaj juicionta tarinki nispa cheqapunichari wawqi masis payqa chimpanan tiyan Diospaj ñawpaqenmi ñawpaqenman chanta juiciota jap'enqa chaymanta recién mosoq kawsayta tarinqanku chay juchayojkunaqa chay infierno ukhuman renqanku pero pichus pesachikojkuna chantapis Señorpi creyenku chantapis jap'inku Señor Jesucristota dueñonchista jina pesachikuspa creyespa chantapis jap'ispa kay palabrata Diospaj palabranta paykunaqa salvacionta jap'enqanku chantapis paykuna tiyanqanku maypi tiyanqanku janaj pachapi janaj pachapi Diospaj reinonpi Juan Bautista jinata parlasarqa ñuqawan khuska niwachis pesachikuychis nispa ñuqawan khuska niychis pesachikuychis qankuna Juan Bautistapis kawajchis jina qhapariyta atiwajchis pesachikuychis pesachikuychis imamanta paykuna pesachikunanku karqa runaqa t'ukurisarqa kay jallp'api wiñaypaj kawsanankuta chayrayku kay jallp'api tukuy ima allin ruwananku tiyan tukuy kallpanta jich'ananku tiyan jinata sumajta kawsakuyta kusiypi kawsayta pero Juan Bautista chayamuytawan nisarqa janaj pachamanta parlarisarqa chay arrepentimientomanta tukuy tukuy creesqankuta chayta choqaytawan chaymanta Jesucristo chayamunqa pay chayamojtin ñuqanchis payta jap'ispa Señorninchista jina pay jinapi salvacionta tarispa uchikantawan ñawirisunchis qankuna kay qhawariy atinkichischu wawqi masis chay kinsa nejta Jesús chaynejpi sumajta sumajmantapuni milagrosninta qhawarichisqa pero chay runa chay milagrosta qhawaspa t'ukuyninchis nejta ñuqanchispis Jesús chaypi chay chhika milagrosta qhawarichin ñuqanchis chayta qhawaspa sumajta creesunman astawan jasamanta pero kaypiqa tifrasqa karqa chayrayku Bibliapi nin Sodomapi Gomorrapi paykunaman chay milagrosta qhawachiyman karqa chayqa paykuna pesachikunkuman karqa pero kaynejpi chay chhika milagrosta ruwani qhawarichispa pero paykunataj mana creenkuchu mana creenkuchu chantapis juchasninku ukhullapipuni kashanku imaraykutaq paykuna kayta ama creey aterqankuchu ma entiende atinchis chayta kuna ch'isipis imaraykutaq ma creey atinkichu ay uj ejemplo churasunchis diaconisa Marta cancerniyuq kanman jina pero chaypi Jesús rikhurin makisninta churaykuytawan diaconisa Marta cancerniyki chinkasqaña nispa chay cancerqa jinapi chinkariman chayta qhawarispa ah Señor imaynata ruwan nispa kaypi kashallantaj hermano Jorge payqa suchu kanman ma puriy atinchu payqa kamanpi hisp'aykukuspa chantapis necesidadninta ruwaspa chaypan Jesucristo chay thaniyayta munankichu ari Señor nin makinta jap'itawan sayarichispa puririnman chay ch'isi jinata qankuna chayta qhawaspa imaynata t'ukuriwajchis wawqi masis ñuqapis chayta ruway atiyman nispachu niwajchis qankunaqa t'ukurinkichisman chayta qhawaspa pero jinata Jesús ruwarqa chayta qhawaspa jasamanta ñuqanchis qhawarisunman payqa Diospaj churin cheqapuni kayqa tukuy nisqan cheqapuni nispa chantapis tiyan janaj pacha chantapis infierno kallantaj chayrayku ñuqa creesaj qhatisaj tukuy imata saqesaj payqa cheqan kasan chayrayku payta qhatisaj jinatachu ruwasunman chay tiempo chay Jesusqa jinata ruwarqa chay lugarespi chaywanpis paykuna mana paypi creey aterqankuchu imaraykutaq ma creey aterqankuchu cheqapuni paykuna iskay sunquwan kasarqanku Imaraykutaq ma creey aterqankuchu? Jesuspaj tiemponpi chayta qhawarispa imaynatachus parlarqanku paykuna jatun qocha kantupi karqa maypichus yaku tiyan chaypi askha runa tiyan chaypi wasninku ruwanku maypichus yaku tiyan chaypi ashkha runas kawsanku mana yaku kanman karqa chayqa ma atikunchu chayrayku chay chay Galilea jatun qocha kantupi karqa llajta runas chaypi Capernaum Capernaum pata kantupi kasarqa norte nisqapi norte kashan pata kantupi chay ura suyusmanta chayman chayanapaj tukuy chayta pasanan karqa tiyan uj nej imaynata niyman chay chaypi askha runas tiyan chay askha runas chaynejta pasanku chaynejta rinankupaj paykunaqa hospedajeman chayaspa mikhunata qhawaspa paykunaqa chaynejta sumajmanta wiñarichinku chaynej chay Capernaum llajtaqa Jesuspaj tiemponpi jatun llajta karqa chaypi manchay negociantes karqa chay imata chay negocionejta lluqsin ima lluqsin chaynejpi a chaypi qolqe lluqsin chaymantapis economia wiñarin chaynejpi Capernaum llajtapi kasan chayqa pero chaypi imata qhawaricherqa Jesús askha milagrosta wajnejmanta nisqaqa chaypi qhawaricherqa chay runaspis cheqa kaj Jesucristo Diospaj churin paypaj nisqan cheqapuni nispa paypi cresunchis nispa nisarqanku pero paykuna qhawarikuq kanku imaynapichus tiyasanku kaypi kanchu manachu ganancia chaypi qolqeta paykuna ganaspa chantapis rantispa materialesta chaymantapis sumajmanta tiyarispa chaynejpi runaqa ima kawsayta pasarqa imaynata kawsarqa paykuna yachasqasña kasanku ima kawsaypi yachasqaña kasanku sumajmanta tiyay llank'aspa sumajta ganaspa tukuy necesidadesta rantispa jinamanta allinmanta tiyaspa paykunaqa chaypiña tiyasanku chaynejta runaqa pasanqapuni negociota ruwaspa chantapis ganaspa paykunaqa sumajmanta chaynejpi tiyasarqanku kunan qhawarisunchis Santiago librota qhawarisunchis San Mateota markaykuytawan Santiago libro qhawarisunchis Santiago tawa t'aqayninta qhawarisunchis wawqimasis uj chijllayninmantapacha ñawirisunchis tarinkichischu wawqimasis ujninmantapacha ñawirisunchis imaraykutaq qankuna ukhupi tiyan ch'ajwas maqanakus ima chayqa hamun imaraykuchus sunquykichej ukhupi saqra munaypaj munanapayaj maqanakusan imatapis munankichej manataq hap'iyta atinkichejchu wañuchinakunkichej qhawanakuspataq munapayaywan k'ajarinkichej manataq tariyta atinkichejchu maqanakunkichej siminakunkichej manataq hap'iyta atinkichejchu imaraykuchus Diosmanta mana mañakunkichejchu kaypi nisawanchis imaraykutaq maqanakunkichej chantapis chay hatun ch'aqwas maymanta hamun kaypi nisawanchis maymanta hamun chay hatun maqanakus kaypi ñawirispa maymanta hamun chay guerras ch'aqwakuna qankuna ukhupi chayqa munayninchismanta lluqsin tukuy kaqkunamanta munayninpi astawan munanku chaynejta hamun guerras Chantá saqra ruwaykuna qankuna maqanakunkichischu manachu? Qankunapis maqanakunkichis, qankunapis guerrata ruwankichischu? Manachu manachu guerra ruwankichis wasiykichipis kinsa kaq guerrata, no? Matrimoniospi sayarin. Kaypi ch'aqwas maqanakus maymanta hamun? Ah, chayqa runaq ñuqanchis munayninchismanta chayqa lluqsin. Iskay kaq chiqllayninpi ñawirispa imatapis munankichej manataq hap'iyta atinkichejchu wañuchinakunkichej qhawanakuspataq munapayaywan k'ajarinkichej manataq tariyta atinkichejchu maqanakunkichej siminakunkichej manataq hap'iyta atinkichejchu imaraykuchus Diosmanta mana mañakunkichejchu. Sunqunchismanta lluqsin munaykunas chaymanta chay ch'aqwakuna sunqunchis ukhumanta lluqsin. Imaraykutaq ma hap'iy atinkichischu? Kay kinsa chiqllayninta qhawarisunchis imatachus niyta munawanchis khuska ñawirisunchis huk iskay kinsa mañakunkichej chaypis Diosqa manapuni qusunkichejchu imaraykuchus saqra yuyaywan mañakunkichej chay qusqanta saqra kusikusqan kusikuykunapi usuchinaykichejpaq. Kaypi nisan imaynatachus mañasqanchista mañanchischu manachu imaraykutaq mana hap'iy atinchischu mañaspa? Kay kinsa chiqllayta ñawirispa imaraykutaq ma hap'iy atinkichischu? Saqra yuyaywan mañakunkichej chay qusqanta saqra kusikunaykipaq mana allintachu mañankichis nin qankunaq munayniykichispi aycha munayniykichispaq gastay gastanaykichispaq chayrayku Dios quwanchischu manachu mana quwanchischu tawa t'aqay tawa chiqllayninta ñawirisunchis khuska huktawan huk iskay kinsa uyariychej khuchichakuq runas manachu yachankichej kay pachaj yuyayninman hina kawsakuqta Diospa contran kasqanta pillapis kay pacha kawsaqen kayta munaqqa Diospaq enemigonman tukun. Kaypi nisawanchis qankuna mana allintachu mañankichis chayrayku mana hap'inchischu Diospaq kay tawa chiqllayta ñawirispa uyariychej khuchichakuq runas nispa kaypi tifrarisaw hinaman ñuqanchis mañanchis munayninchisman hina chiqapuni chari chay tawapi yaykuspa nisawanchis uyariychej khuchichakuq runas manachu yachankichej kay pachaj yuyayninman hina kawsakuqta Diospaq contran kasqanta? Pillapis kay pacha kawsaqen kayta munanqa Diospaq enemigonman tukun. Kay pachamanta runamasin kayta munanki chayqa kaypi nisawanchis chay adultera warmi hina hina parlas mana kaypi fornicasqamantachu adulterasqamantachu parlasan huk warmi huchayuq nisawanchis kaypi uyarichej khuchichakuq runas manachu yachankichej kay pachaj yuyayninman hina kawsakuqqa Diospaq contran kasqanta qankunaqta tiyanchu amistadesniykichis piwantaq amistades tiyan iglesiapipis tiyan amistadesnin mana tukuychu pero wakinpataqa enemigos hina kasqanku mana khuska tiyay munankuchu nitaq mikhuy khuska munankuchu iglesiapipis tiyan amistades chayta entiendey atinkichischu wawqimasis ima niyta munan paykuna khuska purimunanku sunqullawan imataq paykunaman gustan ah paykunaqa chay parlasqan munaynin kikin hina chayqa k'askaykun pero Bibliapi ñawirispa piwantaq k'askaykun piwan k'askaykun ah kay pacha runaswan kay mundopi kay mundomanpis gustallataq ah qankuna gustasunkichis. Kay mundo ima nispa parlasunkichis? Kay gustasunkichu nispa. Imachus gustanqata ma yachanichu, pero kay pacha hinata haywan, kayta munankichu, kay gustasunkichu nispa. Amén, aleluya, imaynamanta qan yacharqanki kayta nispa. Iskaymanta chanta imata ruwanku? Paykuna k'askaykunku, k'askaykuytawan khuska paykuna purisanku. Maymanpis rinku khuskapuni risanku. Mana yachanichu maymanchus risqankuta. Qankuna mayman rinkichis? Mercado Rodríguez manchu rinkichis? O Ceja Alto manchu rinkichis? Mayman rinkichis? Coca cosechaqchu rinkichis? Mayman rinkichis? Kaypi Bibliata ñawirispa chiqatapuni wawqi masis tawa t'aqayninta ñawirispa uqtawan. Uyarichej khuchichakuq runas manachu yachankichej kay pachaj yuyayninman hina kawsakuqqa Diospa contran kasqanta? Imaynapi yachasunman kay pachamanta moda chay k'askakun askhas qhatinku chayta. Pero Bibliata ñawirispa kay pachamanta amistadqa Dios qhawan enemigonta hina. Tal vez wawqi mas qankuna qhawarinkichis aychamanta qhariwan warmiwan khuchichakuqkunata, pero Bibliapi adulterio ima niyta munan? Chayqa nin kay pachamanta amistades ruway. Chay niyta munan Diosmanta qhipakuspa astawan k'askaykun kay pacha kawsaywan. Hinata kaypi nisawan chiqapuni chayri wawqi masis? Phisqa chislayninta qhawarillasuntaq. Yuyankichejchu Diosmanta qhelqasqapi qhasillata nisqanta? Diosqa quwasanchej espirituta munakusqanta sinch'i munakuywan. Imata niyta munan kaypi wawqi masis? Chay espirituta pay regalawanchis sunqunchispi, chay espiritupis munakuwanchis ñuqanchista. Kaypi imata parlasan? Qankuna risinchu kayta uyarispa nisankichis wawqi masis? Kunanpunichu qankuna uyarisankichis? Chay Espíritu Santopis munakuwanchis manchaytapuni. Kay Bibliapi wawqi masis pitaq kanchis ñuqanchis? Kunan ch'isi mana entiende atinkichischu, mana sino allintachu nisaykichis. Pero chantapis ruwasunchis qankunapis wawqi masis qankuna uyariyta atiwaqchis. Kaypi nin Espíritu Santo ñuqanchispi kawsan chayqa payqa sinch'itapuni munakuywan munawanchis. Imaynata payqa munakuwanchis? Celosniyuq payqa munawanchis. Mayniqpitaq chay celos kasan? Wasiyuq kaqchu? Phisqa pisuyuq edificio? Chayqa k'achamantapuni qhawarikuspa hina auton kasqanraykuchu? Pitaq kaypi celosniyuq kasan wawqi masis? Nichu qankuna chayta yachankichis wawqi masis? Salvación hap'isqaykichismanta pacha chay espíritu ñuqanchispi kawsan. Ima chayta niy munan? Ñuqanchis salvos kanchis, amén. Salvacionta hap'inchisña. Salvación hap'isqanchismanta pacha Dios quwanchis. Imata quwanchis? Chay espiritunta quwanchis. Chay espíritu imata ruwan? Chay espíritu sinch'ita munakuwanchis celosniyuq. Salvación hap'isqanchismanta pacha hina allamantachu kawsakunanchis tiyan salvo kani nispa ñuqa hanaq pachami yaykuy atini nispa chay huchasapasqa infierno ukhuman rinqanku. Ñuqaqa allamanta hinachu kanman chay celosqa? Ñuqa wañusaq kanpis chayqa mana infierno ukhumanchu risaq. Mayman rinqa? Hanaq pachaman risaq. Chayrayku salvosqa tranquilos kasanku. Chayta munanku. Chaytachu munan Espíritu Santoqa? Salvación hap'isqaykichismantapacha Dios hatun bendicionta qusunqachis. Edificiosta sayarichispa paykuna allamanta tiyasanku sumaq mikhuspa hinatachu munankichis? Imata munankichis wawqi masis? Simi kicharispa pitaq evangeliota predicayatima? Ñuqanchis predicasuman. Dios quwanchisña qan salvación hap'inkiña chayqa qankuna predicayta atinkichis. Chanta chay runas uyarispa entiendespa paykuna salvación hap'illankutaq. Ñuqanchis mana espirituchu, mana angeleschu. Ñuqanchis predicananchis tiyan. Imaraykuta kay hatun bendicionta quwarqanchis? Imaraykutaq chay hatun bendicionta quwarqanchis? Chayqa Diospaq munaynin kashan chay hinata Dios munan chayta ñuqanchisman quwarqanchis. Qankunapis qhawariyatinkichis wawqi masis? Ashkha hermanos salvación hap'isqankumantapacha aleluya amén nisanku. Manaña infiernoman risaqchu nispa. Pero hinata allamanta paykuna kawsakusanku. Aleluya amén nispa. Chantari imaynata tiyasan? Phisnallamanta payqa tiyasan. Ñuqakuna riyta atiyman nispa. Mayman riyman? Hanaq pachaman. Supayqa ch'awkiyawanchis askha wawqi masista. Tiyan chay chhika munaykunas. Pero chay suqta bendicionninta taris. Ñuqanchikmanta kay pachapi kawsasanchis uchikantawan ñawirisunchis. Kapusunkichischu suqta chislayninta qhawarisunchis khuska ñawirillasuntaq. Uj, iskay, kinsa. Paytaqri qhasilla k'acha yanapayninta astawan quwanchik. Chayrayku Diosmanta qillqasqapi nillantaq Diosqa hatunchakuqkunaq contrankupi sayaykun. K'umuykusqankutataqri qhasilla k'acha yanapayninwan yanapan nispa. Chay bendicionta quwanchis Diosqa kay evangeliota apananchispaq Diospa sunqunta apananchispaq. Pero imatataq nisan? Payqa qun. Imatataq pay qun? Payqa qun hatun kaqta quwanchis. Imataq kashan chay hatun kaq quwasqanchikqa? Payqa quyta munawanchis ñuqanchisman pero salvacionta hap'iytawan kuraqninmanta paykuna imaynata tiyanku? Chaypi hamp'atu hina. Chay hamp'atuqa tranquilo q'uñi yakupi kasharqa. Allan kasani majuchay kanchu, tiyan wasi, mikhuyniy tiyan, chanta p'achalliy tiyan. Hina tranquilo kasan chay hamp'atuqa. Dios suyan astawan hatun pero imaynata tiyan kay hallp'api huq'uchakuspa Capernaumpi imaynata kawsakanku llank'aspa qullqita ganaspa chay kawsay allamanta chayman costumbrasqa kaspa iglesia avanzay munan risunchis chaynaqpi evangelio kashan risunchis apasunchis evangeliota nispa. Imarayku hina ruway munan nichu samayta atisuman ñuqanchis hayk'aqkama hinata ruwasun nispa. Sayk'u samananchis tiyan hasta kaykamalla nispa hinata tiyay kawsay munanku. Mikhuyta munanku chantapis disfrutay munanku. Qhaway qhaway chaypi exagerasanku. Sapa killa ruwaspa nichu samayatinki uj p'unchayllatapis nichu uj iskay killata samayatinki chayta paykuna t'uraspa imatataq nej kanku? Yachasqaña kasqan chay kawsayman. Tiempon kajtin rinkuman paseaj necesidadesnintapis rantiy atinkuman. Kunan qhawarillasuntaq uj chijllayta, suqta chijllayta, paytajri qhasilla k'acha yanapayninta astawan quwanchej, chayrayku Diosmanta qhelqasqapi nillantaq, Diosqa jatunchakuqkunaj contrankupi sayaykun, k'umuykukuqkunatataqri qhasilla k'acha yanapayninwan yanapan, nispa. Dios imaraykutaq mana munanchu chay jatun sunquyuqkunata? Ah, Dios ñuqanchisman regalawanchis jatun imata, astawan jatun graciota quyta munawanchis, chayta ñuqanchis rechazasanchis. Allin kaq Dios kay kawsayqa jinallamanta tiyani, salvosña kanchis, manaña juchasniyku kanchu nispa, jina allamanta paykuna kawsayta munanku. Dios imaraykutaq jinata rupharay munan chay jatun sunquyuqkunata, pitaq jatun sunquyuq kasan wawqi masis? Kaypi ñawirispa, kaypi parlasawanchis mana allinta paykuna rebeldes, soberbios kasqankuta. Dios paykunaman qon kanpis kay jatun graciata, salvacionta, chanta salvación jap'iytawan chay ñuqanchis nejta angelesninta saqespa, yachaqkunata saqespa, umasapasta saqespa, tukuyta saqespa ñuqanchista aqllawarqanchis, ñuqanchis inútiles kanchis, chay tukuy gracianta qospa, chantapis jatun gracianta qospa, chanta suyaspa, mana jinachu Dios kawsasaqku, jinamanta ah, Dios manaña juchay kanchu, ñuqa salvoña kani nispa, imarayku chay jinata kallpakusan, fuerzanta churasan, exagerasan, ah, Dios basta allin mikhuspa, kay pachapi disfrutaspa. Kaypi uchikantawan ñawirisunchis, qanchis chijllayninta. Chayrayku Diosman k'umuykukuychej, kuraj supaypaj contranta sinch'ita sayaychej, paytaj qankunamanta ayqenqa. Imaniyta munan kayman kaypi k'umuykunanchista Diosman? K'umuykuspa Diospaj guianta jap'ispa, Dios imaynatataq niwanchis kaypi qhelqasqa kasan, jatun gracianta quwasunchej, ñuqanchisman quyta munawanchis, chayrayku ñuqanchis Diospi confiaspa, Diosman Diosta sirvispa, Dioswan khuska kaspa, Dios quwawasunchik, imata quwasunchej? Jatun gracianta quwasun, tukuy necesidadesta payqa quwasunchis, imaynata kawsasunchis payniqta? Kusiypi kawsasunchej, sinchi kusiypi kasunchis, chantapis kaypi ñawirispa, chayrayku Diosman k'umuykukuychej, kuraj supaypaj contranta sinch'ita sayaychej, paytaj qankunamanta ayqenqa nin. Pero ñuqanchis imaynata kawsasanchis? Astawan qaylla kasanchis, piwantaq amistades ruwasanchis? Kay pachawan, kay jallp'awan. Kay pachapis quwanchis, imata quwanchis? Ari, aychaykichej munayninta qusunkichej, chayrayku astawan qayllaykunkichis kay pachaman. Pero kaypi nisawanchis, kaypi nisawanchis sinch'ita sayaychej. Pita sayaykunanchej tiyan? Mana iglesiamanchu mana evangelio contrapichu sayaykunanchis tiyan. Mana Diospaj siervonmanchu sayaykunanchis tiyan, sino sayaykunanchis tiyan supaytaman. Supayta sayaykunanchej tiyan. Y chay supaytaj nin qankunamanta ayqenqa nin. Chay supayqa ayqenqa. Mana munanichu amistadta qanwan ruwayta, mana kay pachaman qayllaykuyta munanichu. Chantapis Diosman qayllaykuyta munani, iglesiaman qayllaykuyta munani, astawan astawan nispa. Lluqsi kaymanta supay nispa qharquna tiyan. Imata supay ruwanqa? Ah, kay wawqi masi mana atikunchu, uj kuti, iskay kuti tentaspa, mana sino atinchu, mana atikunchu nispa. Chantapis seminarista Jorgeman astawan qayllaykusqa chaypisina astawan chay hermano matikunchu nispa chaymanta ripun supayqa mayman rin seminarista Jorge payqa jap'enqa sonqoyta nispa payqa chimpaykunqa nichu jina kanqa ch'awkiyashallaykichis hermana Ruthmanchu chimpanqa payqa rato jap'iwanqa nispa kaypi tiempoyta pierdeshani nispa parlan supayqa. Ñuqanchis hina sayaykunanchis tiyan supaytaqa amen wawqi masis chanta nin qankunamanta ayqenqa nin. Pusaqta ñawirisunchis khuskallataj uj iskay kinsa Diosman astawan qayllaykuychej paypis qayllamusonqachej huchasapas makisniykichejta sajra ruwaymanta llimphuchasonqachej qankuna iskay sonqosniyojkunaqa sonqosniykichejta ch'uwachaychej kaypi nin qayllaykunanchista mayman qayllay ñuqanchispata tiyan amistadninchis qankunaqta tiyanchu runa masiykichej o nichu tiyan runa masiykichej chay runa masiswan kasaspa uj p'unchaypi faltan allin kasaqtinchis chay runa masinqa manchay kusisqa kanchis phukllanchis ujtawan jamun cheqatapuni jina kawsanchis cheqapunchá ñuqallachu jina kawsani ari mana atikunchu amigomanta t'aqakuyqa pero kaypi Diosman qayllaykunanchista Diospi iglesia qayllalla siervoj qayllalla kananchista astawan allin kasan askhas kay pachaman riyta munasanku kay pachaman qayllaykuspa imaynata kawsanku aychanchista aysan kay pachaqa llank'asunchik nispa allin kasunchik nispa adulterasun nispa huchasta ruwasun nispa hina qhasalla kasan runa masiqa hina ruwawanchik chayman qayllaykuspa Diosman qayllaykuspa chantapis Diospaj tiemponchista iglesiaman Diosman siervoman qayllaykuspa kunanpis wakichispa kay campamento mundialman askha hermanos mana rinkuchu chunka kutitaña rinku campamentoman ay kikillan kikillan nispa qhawasanku chay paykunaqa astawan munanku kay pachapi kayta allinmanta astawan allin kay pacha nispa paykuna qhawasanku wawqi masi qankuna yachankichischu kay hallp'aman qayllaykuspa runa masisman qayllaykuspa enemistadesman qayllaykuspa chayqa kashan Diospaj enemigosnin Diosqa mana chayta munanchu chayrayku chay adúltero warmi hina qusanta saqispa waj qusanwan ripun nispa cheqapunichari wawqi masis nichu hina kasan chay warmiqa qusanta saqispa waj qhariwan ripun imanintaq chayta adúltero nispa qhawasqa kasan chayqa sonqonchis astawan k'umuykun kay pachaman Diosman k'umuykunanta Diosta saqispa chay kay pachaman ripun chaypi allin kasan Bibliapi nin kaytaqa adulterio nispa qhawasqa kasan imaynatataq Dios kusisqa kaman ñuqanchis niqta hina ruwanchis chayqa hina kay Bibliapi qillqasqa kasan kunan kutirisunchis tukunapaq wawqi masis San Mateo qhawarinchis ñuqanchis 11 t'aqayninta 28 qhawarisunchis tukuy khuska ñawirisunchis 1 2 3 ñuqaman hamuychej tukuy sayk'usqa kajkuna llasa q'ipiyuqkuna ima ñuqataq samarichisqaykichej kaypi niwanchej Ñawpaq chislayninta ñawirispa mana entiendey atinchischu. Yachaqkuna umasapakuna paykuna yachayniyuq kaspa hina kanku pero kaypi pakasqa kasan chanta kaypi niwanchis wawasman qhawachisqanta 25 qhawarisunchis chaypacha Jesús nillarqataq hatun chaki tatay hanaq pachaqta kay pachatawan Señornin imaraykuchus kay imasta pakaykurqanki yachayniyuqkunamanta yuyayniyuqkunamantawan wawasmantaq sut'incharqanki. Kaypi hatun umayuqkuna mana entiendey atirqankuchu kay milagrosta rurasman qhawachispa ma huk kutillachachu askha kutita qhawachispa Diospaq obranta paykunaqa entiendeyta atinkuman. Chay yachayniyuqkuna yuyayniyuqkuna qhawariyta atinkuman karqa pero Diosqa kayta pakaykurqa pimantaq qhawarichirqa wawasman sut'incharqa nin kaypi. Wawasqa paykuna hap'inku chayqa o ima nisqapis paykuna creyenku pikunachus Diospaq palabranpi creenku paykunaman qhawachin. Iglesiapipis kikillantaq pitaq iglesiapi kasan tukuy kasanku saqrakunas chiqan runaskuna wawa hina kasanchis mana confiayta atinchischu chaypi llawchu runas kasanku p'akikuq runas hina chaypi creespa ñuqanchis hap'ispa chanta paywan khuska rispa ñuqanchis avanzay atinchis. 28 qhawarispa nin ñuqaman hamuychej imatataq nisawanchis wawqimasis ñuqaman hamuychej tukuy sayk'usqa kaqkuna ñuqaman hamuychis wawqimasis askhas mayman ripunku paykuna k'umuykunku aychankuman munayninkuman chanta kay pachaman k'umuykusanku tukuy k'umuykuqkuna aychankuman kay pachaman k'umuykuna ch'isi waqyasunkichis Diosqa ñuqaman hamuychej tukuy sayk'usqa kaqkuna nin amen wawqimasis tukuy karunchasqa kasanku Diosman chayqa kaypi nisawanchis tukuy sayk'usqa kaqkuna llasa q'ipiyuqkuna ima ñuqataq samarichisqaykichik llank'aspa imaraykutaq mas sayk'unkichischu hina kunan ch'isi waqyasawanchis pitataq waqyasan hamuychis ñuqaman Señor waqyasawanchik tukuy allin amistadniyuq kaspa kay pachawan aychaq munayninwan chay kawsayqa manchay llasa q'ipiyuq kasan wawqimasis sayk'usqa kaqkuna llakiykuna phutiykuna llakiykuna uktawan manchaypuni chay tiyan mana qhawariy atinkuchu Diosta chayrayku imatataq nisan ñuqaman hamuychej tukuy sayk'usqa kaqkuna hamuychis ñuqaman nispa waqyasawanchis amen qankuna mana pitataq hina waqyasan pichus chay kay pachaman aychaq munayninman qayllaykusan chaykunata Dios wayk'usan ñuqaman hamuychej tukuy nispa ñuqa qankunata samachisqaykichis tukuy imata allinyachinqa payqa chanta kan llakiykunaykichis ñak'ariykuna tal vez mana aguantay atinkichis chaymanta phiñasqa kasankichis mas samay atinkichischu chayrayku kunan ch'isi ñuqaman hamuychej nispa chay tukuy kawsaynikichista saqispa ñuqa qankunata samarichisqaykichej nisawanchis ima llakiymantapis samarichisqaykichej nisan wawqimasis ajina kachun kunan tukunapaq manaraq tukusanichu 29 qhawarisunchis yuguyman churakuychej Yachaqakuychejtaj ñuqamanta, ñuqaqa k'acha llamp'u sunqutaq kani, almasniykichejpata samarikuyta tarinkichej. Mana kaypiqa samarichisqaykichejchu nishallantaq, chay samarisqaykichismanta nisawanchis apay, imata apananchis tiyan? Yuguyta apay nisawanchej kaypi. Yuguyta qankuna patapi apaychis nisawanchis. Payqa yugunta churayta munawanchis ñuqanchis pataman. Chay chhika tiempota ñuqanchis aparqanchis, ima yuguta aparqanchis wawqi masis? Qankunaj yuguykichista, qankunaj cargaykichista apaq kankichis. Kunanqa kunan ch'isi hamuychej ñuqa qankunata samarichisqaykichej nispa. Chay yuguykichista samasqaykichismanta ñuqa imata ruwanqa? Payqa quyta munawanchis yugunta. Imataq kashan chay yugo? Jesuspaj yugun, Señorpaj yugun, amén, wawqi masis. Yuguyta apaychis qankuna patapi. Ichantapis yachaqaychejtaj ñuqamanta, ñuqaqa k'acha llamp'u sunqutaq kani nispa. Imataq kashan chay llamp'u sunqu kay? Ima niyta munan llamp'u sunqu kay? Mana chaypiqa rimasunkichischu, mana Pastor Andrés hinachu. Manso, ima niyta munan? Ah, mana phiñakunchu Pastor Andrés hina. Allillamanta kasan. Pay quyta munawanchis, tukuy imata allinyachiy munan, qankuna kunan ch'isi kapusunkichis, hayk'aqta samay atiwaqchis? Hayk'aqta samay atiwaqchis? Hamuy, hamuy nispa. Chayrayku kunan ch'isi pesachikuychis wawqi masis. Kawsayniman chay llasa, llaki, sayk'usqa kasani. Ñuqaman hamuychej tukuy nisan. Hina waqyasawanchis, pesachikuspa wawqi masis hamuychej nispa payqa waqyasawanchej. Hinata waqyaspa Jesús tukuy imata allinyachinqa qankuna samanaykichispaq. Chantari yugunta quwasunchis. Yugunta qusunqa chayqa imata qankuna ruwanaykichis tiyan? Imarayku chay yugunta quwan? Samachiwan kunan watamanta yugunta quyta munawan nispa. Yugunta hap'ispa qankuna imata ruwanaykichis tiyan? Pachi pachi Señor, graciasta qunaykichis tiyan. Kay yuguqa sinchi phishñita nispa. Chay yugu kawsachiwan, kawsachiwan kay kawsayta. Amén, wawqi masis. Ari, Dios, iglesia chay yuguta qusunki chayqa, imataq kashan chay? Yuguyta apay qankuna patapi, Señor hinata munasunkichis quyta kay yuguta. Mana Señor, kay yuguyqa llasa nispa qhawasankichis. Chayrayku ñawpaqta ñuqaman hamuychej nisan Señorqa. Payqa ñuqanchis chimpasun chayqa tukuy imata allinyachinqa, chanta quwasunchis yugunta. Chay yuguta hap'ispa, pachi pachi Señor nispa hap'ispa, chanta imaraykutaq nispa? Payqa ni llamp'u sunqu kani nispa nisawanchej. Ari wawqi masi kunan ch'isi waqyasawanchis kunan ch'isi tukuyta ñuqaman hamuychej niwanchis. Chanta tukuy ñuqanchista samachiwasunchis, samachiytawan quwasunchej samayta. 30 chijllayninpi nin imaraykuchus yugosqa llamp'ulla q'epispis chhallalla nispa nirqa Jesusqa. Uktawan ñawirisunchis, 1, 2, 3. Imaraykuchus yugosqa llamp'ulla q'epispis chhallalla nispa nirqa Jesusqa. Ajina kachun wawqi masis, chay yuguta apananchis tiyan. Mana kay pacha yuguta apananchischu tiyan, sinoqa chay yugunchis aychanchispaq munaynin sinchi llasa kasan. Ñuqanchis Jesuspaq yugunta hap'ispa Chay yugoqa llamp'ulla nin, q'epipis chhallalla nin, kay yugoqa kashan kay evangelio, kay evangeliota apaspa, chay kay evangeliota q'epispa mayman risun? Mayman risun? Viachiman Viachaman risun, Alto Limaman rin, kay kay yugota apaspa imata chanta ruwanchis? Sapa kuti predicaspa kayqa manchay manchay chhallalla kay q'epi nisan chantapis qhasa nin. Amén wawqi masis. Kunan ch'isi tukuy wawqi masis ñuqanchis pesachikuspa pesachikunchik mana kay pachaman k'askaykuspachu chantapis astawan Diosman k'askaykuspa tiempoyta kawsayniyta chayman churaspa Diospaq qayllalla Diospaq kawsakusaq iglesiawan kasaq chantapis iglesiawan khuska rispa predicaspa kay evangeliota chanta Dios tukuy imata allinyachinqa chantapis yanapawasunchik kunan oraspa tukusunchik. Tata Dios kunan ch'isi ñuqanchis uyarispa aunque Jesucristo qhawacherqa ashkha milagrosta chayneqpi pero chay chayneqpi kawsaq kanku Capernaum Corazín paykunaqa ma creerqankuchu wak llaqtaspi paykuna qhawarqanku kanpis milagrosta Jesuspata paykuna sunqunku astawan chimpaykurqa kay pachaman paykuna yachasqa kasarqanku hinallamanta kawsakuyta allillamanta tukuy imata saqis tukuy imata saqispa Jesusta qhatiyqa mana atirqankuchu paykuna pero kunan ch'isi uyarispa kay palabrata Diospaq palabranta chiqatapuni kay pachapi kawsaspa aychasninchispa kawsaspa chantapis kay pachapi kawsaspa manchay sayk'usqa cargasqa mana chaypi tiyan ashkha llaki ñak'ariy kunan ch'isi munayku pesachikuyta chantapis Diosman kutiriy munayku mana mana aychallaykuchu kutiriy munan chantapis sunquykupis Diosman qayllaykuy munan Diosman qayllaykuspa pay quwayku chay chhikan hatun munayninta hatun salvacionta ñuqaykuman chantapis samaspa hap'isaqku Diospaq yugunta Señorpaq yugunta Señorpaq yugunta apaspa predicaspa tukuyneqpi kawsayta munayku. Señor waranqa ima waranqa imamanta tukuy imata alliyachinqa chantapis bendicionninta tukuy wawqi masisman kay Bolivia suyu La Paz llaqtapi quwasunchis kunan ch'isipi graciasta quyku Jesucristo sutinpi oraspa. Amén. Ay. Ya está. La mañana, luego también 3 de la tarde, culto de la tarde del domingo. Luego los miércoles tenemos, ¿no? 7:30 de la noche. Porque después de pandemia, ¿no? Redució bastante los hermanos que prefieren, ¿no?, escuchar en su casa a través de medio de Facebook o Zoom. Pero ya, sí, hermanos, sí, muy diferente era. Si ahí en su casa escuchando tal vez el cuerpo, ¿no?, descansará, si bien, más cómodo. Pero no ayuda su vida de creencia, hermanos. Entonces los hermanos, nosotros no deseamos los cultos más importantes, todos venir acá. Si ahí escuchando testimonios entre los hermanos también, expresando era mis dificultades, luego pidiendo oración. Además, escuchando testimonios de los hermanos, eso edifica, ¿no?, mucho nuestra vida de creencia, que solo jamás puede llevar bien, ¿no?, la vida de creencia, hermanos. Por eso ya todos los hermanos que participan por medio de redes sociales, ¿no?, internet, mejor pueden participar, presenciar, hermanos. Anuncios y ofrenda decidida, ¿no?, para la compra de inmuebles en Achachicala. Entonces, y los hermanos también, sí, siguen, ¿no?, estamos orando. Si también todavía no han decidido en su corazón, si ante Dios orando, primeramente decidimos. Luego Uniendo, ¿no? Todos los hermanos juntos avanzaremos. Dios sí o sí va a permitir, ¿no? Nosotros eso creemos. Luego también tenemos la 18ª convocatoria para los nuevos seminaristas. Entonces, en Bolivia necesitamos, ¿no?, más ministros, también ancianos, diáconos, hasta los seminaristas. Está levantando, fundando diferentes lugares y la iglesia. Por eso pido, ¿no?, sus oraciones para que puedan ingresar. También invitamos, ¿no?, a participar al CLF que se realiza en Santiago de Chile, ¿no?, desde 10 al 12 de marzo. El expositor es Pastor Shin Mun Bom de Corea del Sur, luego Pastor Daniel Ho de Perú. Entonces los hermanos, invitando a los pastor líderes, hermanos también mismos pueden participar. Luego también talleres de verano, campamento de inglés y danza en Chile, ¿no? Entonces ahí también 10 al 12 de marzo también estamos invitando. Entonces ahí cualquier pregunta a la oficina, ahí puede consultar. Luego por medio de nuestras redes sociales también puede saber, ¿no?, las informaciones. También invitamos, ¿no?, Congreso de Líderes Cristianos Atlanta, era Atlanta, de 10 al 13 de abril, ¿no?, el mes de abril. Todavía hay tiempo, ¿no?, los hermanos desean, si pueden, y prepararnos la visa de Estados Unidos. Sí, por ese evento y por la fe avanzando también, ¿no?, muchos hermanos pueden tener la visa, luego viajar, participar, ¿no? Luego también Congreso de Líderes Cristianos, Los Ángeles también, desde 17 al 20 de abril. Por eso es un paquete, hermano, un paquete. Primera semana Atlanta, terminando, segunda semana turismo, era si poco conociendo, paseando, participa hasta Los Ángeles. Segunda semana es turismo más que todo. Por eso un paquete ahora eso. Luego, en vez de Los Ángeles, otra ciudad quiere, también se puede. Terminando Atlanta en primera semana, en segunda semana puede decidir elegir no tal ciudad de Estados Unidos, puede pasear, ¿sí?, con nuestra iglesia de Estados Unidos. Más todas las informaciones nosotros dejamos, ¿no?, en la oficina. Cualquier duda, ahí puede preguntar. Luego inscripciones abiertas, ¿no?, todavía escuela teología, Good News Theology School, ¿no?, ahí. Entonces todavía está abiertos, hermanos. Entonces apúrense, ¿no? Y encargado de ese evangelista Emilio, ahí cualquier pregunta ahí puede hacer. Luego también tenemos estudio bíblico, ¿no?, con Pastor Ospak, ¿no?, el Evangelio San Mateo. El año pasado, durante un año ya terminó, ¿no? Sí, durante un año transmitió el libro de San Juan. Hemos visto, ¿no?, mucha gente conoce nuestro siervo de Dios. Están abiertos. Este año también esperamos, ¿no?, que Dios trabaje grandemente a través del estudio bíblico San Mateo, los martes 7 de la noche, luego los sábados 6 de la noche. Entonces los hermanos pueden evangelizar, ¿no?, ese medios. Luego también, ¿sí?, no solamente estudio bíblico, los jueves 7:30 de la noche, predicación dominical del pastor Ospan, ¿no?, español, quechua, aymara, también por nuestro medio, ¿no?, YouTube, luego Facebook de nuestros Visión Buenas Nuevas, Bolivia está transmitiendo, pueden también usar, ¿no?, evangelizar. Luego también los hermanos ya saben, ¿no?, Iglesia Cochabamba ya compró terreno, pero poco falta esa parte. Los hermanos por su ofrenda quieren participar en esa obra, pueden poner en Afoli, pero especificando, ¿no?, eso para Cochabamba, terreno Cochabamba. Luego también nosotros este año hicimos, ¿no?, imprimimos, ¿no?, los calendarios. Entonces los hermanos, es bonito, eso, obsequiando, regalando, una manera de evangelizar, ¿sí? Entonces por poco dinero así evangelizando, ahí puede abrir, es muy bueno. Eso los hermanos pueden obsequiar, ¿no?, regalar, ¿sí? Entonces hoy es culto miércoles, ¿sí? 3 en 3, 3 en 3 oraremos. ¿Hay más anuncio, hermano? Tal vez. No hay, ¿no? Todo anunciamos, ¿no? No hay más, ¿no? Sí, ok. Rápido quiere orar, parece. ¿Sí? ¿No? ¿No? A Chile. Entonces, mi matrimonio, viajaremos a Chile el día 8, ¿no? 8 de marzo. Entonces, 2 eventos realiza en Chile, de campamento de inglés y danza. Mi persona es coordinador general. Entonces, necesito allá coordinar, por eso mi matrimonio, también atender el expositor. Luego, CLF, ¿no? De Chile es coordinador general, Pastor Juan Pac de Colombia. Entonces, de diferentes países está llegando para apoyar. Entonces, mi matrimonio, 8 de marzo, viajaremos, ¿no?, a Chile. Sí, entonces, los hermanos también pido sus oraciones. Entonces, esta noche, 3 en 3, 3 en 3, oraremos, ¿no? Sí, luego, entre los hermanos pueden compartir y regresar. Terminamos, hermanos.